Ayan, maghahanap ulit tayo. Kasi, kanina meron. Oh. Ayun o. Kikending-kending. Oh. Meron naman dyan. Oh, yun o. Ano. Eh, matakot kasi ako takot din. Oh. So, kanina pa dyan yan. Oh, diba? Dami. Oh, ito meron. Oh. Nagdaan. Oh, yun o. Oh. Diba? Tapos meron din dyan. Dami naman nila. Tapos meron din doon. Oh. Kanina pa doon yun eh. Sa dalawa,